Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Шекспирӕй тыхджындӕр, мидисджындӕр, курдиатджындӕр драматург абоны онг нӕ уыди мӕ абон дӕр нӕй. Уырыссаг театралон историйы Шекспир бацахста Островскийы размӕ дӕр, Островскийы рӕстӕджы дӕр. Ахӕм бынаты ма кӕсы театр иу сӕвӕрдта Шекспир уыцы театры уыди куыддӕр кадджындӕр иннӕ театрты хсӕн. Ӕмӕ алчидӕр, алкӕйдӕр фӕндыдис ӕмӕ Шекспир сӕвӕрдтаид. Бирӕ тӕлмацтӕ уыдысты уырыссаг ӕвзагмӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ дӕр зӕгъӕм, ӕмӕ иу пьесӕ тӕлмац кодтой иу ӕртӕ авторы. Мӕ сӕ ӕвзаргӕ дӕр кодтой, кӕсдӕр дӕр ратӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагмӕ. Йӕ Ромео ӕмӕ Джульетта Уарзондзинадыл хуыздӕр кадӕг, зӕрдӕмӕ хъаргӕ хъарӕг дӕр нӕ федтон уымӕй. Кӕрӕстӕмӕй уый уыдис нӕ дипломон спектакль. Театралон ахуыргӕнӕндон куы фӕуд кодтон, уӕд Тиболтӕджы хъазыдтӕн мӕ абоны онг дӕр мӕ уарзондӕр спектакльтӕй иу. Ирон зӕрдӕимӕ англисаг поэт, драматург ӕмӕ актер Уильям Шекспир райгуырд 1564 азы. Йӕ райгуырды бон бӕлвырдӕй никӕй бон у зӕгъӕн, фӕлӕ дыууын ӕртыккӕгӕм апрель нымад цӕуы дунейы историйӕ иууыл зындгонддӕр драматург Шекспиры райгуырӕн боныл. Шекспиры царды хабӕрттӕ тынг ӕхгӕдӕй баззадысты. Канд йӕ райгуырды бон нӕ, фӕлӕ ма дзырддаг сты йӕ фыст уацмыстӕ. Бирӕтӕ йын сӕ йӕхи фыстытыл дӕр нӕ нымайынц. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, йӕ ном дӕр поэтӕн бынтон ӕндӕр уыд. Бӕрӕг нӕу йӕ ӕддаг бакаст цахӕм уыд, уый дӕр. Хъуыды, режиссеры хъуыды ды бамбӕхса Шекспиры ныхӕсты фӕстӕ. Хӕмӕй фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕз Юлий Цезарь куы аластон, мӕ мын загътой афтӕ, мах та бамбӕрстам Цхинвалдӕм схабӕрттӕ сӕ. Хос хабар. Мӕ мын исдӕр диссаг фӕкости, фӕлӕ ма зӕгъ Цхинвал пьесӕ нӕвӕрдтой, зӕвӕрдтой мӕ Шекспиры ныхӕстӕ, Цхинвал цалдӕр дӕр афтӕ нӕ дом нӕ фӕсайджыны. Потому что Шекспиры ныхӕсты фӕстӕ дам любой режиссер дӕр, сфӕнды режиссер дӕр ӕмбӕхсы йӕхи хъуыды. Ӕмӕ дам ӕй сфӕнды зӕгъын, уый дам мӕнӕ гӕнӕн ис афтӕ зӕгъа, что ӕз нӕ уыдтӕн мӕнӕ Шекспиры загъд. Афтӕ уыцы хъуыды. Мӕ уыцы хъуыдыйы фӕдыл бирӕ режиссертӕ сӕвынч ӕмӕ ӕхсынч ахӕм пьесӕтӕ, Шекспиры пьесӕтӕ кӕсынц сӕ бон уыдзӕн ӕмӕ мӕнӕ абоны сӕрдмӕ ӕрбацӕуа зрительнӕй залмӕ, уыдон сӕмӕй базоной, сӕхи дӕр чи базоной, сӕ сӕрд дӕр чи базоной ӕмӕ ма сӕ ноджы цымыдисдӕр кӕса, ома уый гӕнӕн куыд уыди, ӕмӕ Шекспир уыцы рӕстӕджы стӕн фыст абон дӕр ссыдысты уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ сӕм куы кӕса, особенно йӕ исторический хроникӕтӕм куы кӕсӕм, ӕцӕг куы вӕрӕм нӕ, уӕд бынтондӕр ницӕмӕй хицӕн кӕны абоны сӕрд уыцы сӕрдӕй. Уымӕ адӕм дӕр баззадысты адӕмӕй, уыцы ӕнкъарӕнтӕ дӕр баззадысты уыцы ӕнкъарӕнтимӕ. Гӕнӕн ис ма кӕмдӕр ӕндӕрхуызонӕй сӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ кӕронбӕттӕн сӕ ӕрмӕстдӕр хӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шекспиры пьесӕтыл актер рӕзы, куыд актер, афтӕ. Алкӕцы драматургы пьесӕтыл нӕ рӕзы. Стыр хъыгагӕн, ис ахӕм пьесӕтӕ, кӕцы актер рӕзгӕ нӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ сты. Цымыдисон ма уый у, ӕмӕ стыр гений Шекспирӕн йӕ райгуырд ӕмӕ йӕ амӕлӕты бон дӕр кӕй сты иу, ома йӕ райгуырдӕй фӕндзай иу азы куы рацыд, уӕд амард комкоммӕдӕр дыууын ӕртыккӕм апрелы. Фӕлӕ ӕппӕт уыцы нахуыр ӕмӕ дзырддаг цаутӕм ӕнӕкӕсгӕ Шекспиры драматурги дунейы ӕппӕт театртӕ дӕр ссис сӕйраг. Ирон театр куы сырӕзт, уӕд Шекспир бакъахдзӕф кодта ирон театры сценӕмӕ дӕр. Мӕ махӕй дзӕбӕх зонӕм Тӕбӕхсаты Баллойы ном ахъӕр ӕрмӕстдӕр Шекспиры рольтӕй. Фӕхъазыди Отелло дӕр, фӕхъазыди Король Лир дӕр, стӕй фӕстӕдӕр ма ахъазыди Отаты Бибо дӕр, махмӕ дӕр Хуссар Ирыстоны сценӕ дӕр Шекспир ӕрбахызти Отеллойы хуызы. Уымӕн Ленинграды квесты Кайровский курс кӕсы фӕхонынч. Адон квесты ахуырвӕд ӕрцыдысты ардӕм ӕрхастой семӕ Отелло. Хъазыди уӕд Жожиты Андрей. Уӕдӕ махӕн та ирон адӕмӕн ацы цымыдисон гоймаг цӕуыл дзурӕг у ӕмӕ йӕ цӕмӕн рахуыдтам Шекспиры ирон зӕрдӕимӕ? Шекспир куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ӕрбахызти барджынӕй ирон сценӕмӕ ӕрбахызти ӕмӕ махмӕ дӕр Шекспир не сценӕ уыди, сӕлдар пьесӕйы вӕрд ӕрцыдысты ардӕм дӕр. Уыдонӕй кӕцӕнӕ зӕгъӕн ис ма Сон в летнюю ночь сӕвӕрдтой хам усы Мухатовский курс куы уыдон та хъазыдысты Сон в летнюю ночь. Стӕй фӕстӕ Азаревич куы ссыди, уӕд сӕвӕрдта Макбет. Кӕмӕн йӕ ном айхъуысти нӕхъӕн Уӕрӕсе. Ӕмӕ ма уыди фестивалы ролӕ нӕма Гуырдзыстоны Советон Республикӕ куы уыди, уӕд уыдыстӕм Мохтела, уым ӕрвдыстам. Мӕхӕдӕг дӕр чи хъазыдтӕн, гыццыл ролы, гыццыл лӕппуйы роль хъазыдтӕн. Ӕмӕ стӕй фӕстӕ айхъуысти Уырысмӕ дӕр ӕмӕ уым райста диплом Министерство культуры СССР. Уый, куыд фӕзӕгъынц, кадджын ном уыди, уӕд цӕмӕй ахӕм диплом райстаис, уӕд. Уильям Шекспир кӕд ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы цард, уӕддӕр тынг ӕнгом баст у нӕ театримӕ. Стыр уырыссаг драматургтӕ ӕмӕ критиктӕ Шекспиры хонынц англисаг ирон поэт. Ӕмӕ йӕм ирон аивад ӕмӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр ахӕм ахастыл сты. Нӕ драмон театры артисттӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фӕугӕйӕ сӕ дипломон спектакльтӕн равзарынц алхатт дӕр Шекспиры. Мӕхӕдӕг режиссурӕмӕ куы рӕвнӕлдтон, уӕд мӕ тынг фӕндыдис ӕмӕ Шекспирмӕ дӕр бавнӕлдтаин. Мӕ уарзон пьесӕтӕй иу уыди Ромео ӕмӕ Джульетта, фӕлӕ Ромео ӕмӕ Джульетта уын уӕд фадат нӕ фӕцис сывӕрын дипломный спектакль. Мӕ куы рцыдтӕн ардӕм театрмӕ, уӕд немӕ ӕрхастам, 94 год ӕрхастам, уӕд немӕ Ромео ӕмӕ Джульетта кӕсы хъазыдысты Щепкинский курс. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕ мӕхӕдӕг дӕр сӕвӕрдтаин ном Шекспир. Уыцы пьесӕ сӕвӕрдта уӕд Ерохина Татьяна. Хъазыди Ромео роль Парастаты Дима, ӕмӕ Джульетта та хъазыди Таугазты Дзерассӕ. Мӕ бавнӕлдтой сӕ исты ахӕм военный темӕ сӕвӕрон Шекспир ӕмӕ равзӕрстон пьесӕ Юлий Цезарь. Фӕлӕ мын войны нӕ рацыди, фӕлӕ рацыди авангардный постановкӕ рацыди, кӕсы, куыд фӕзӕгъынц, бирӕты йӕ найстой ирон интеллигенцийӕ, уый дӕр комкоммӕ зӕгъджынӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ хатыдысты, куыд гӕнӕн ис Шекспировтӕ ӕррадоны бакӕнӕн, ӕмӕ ӕррадоны персонажтӕ хъазой. Ӕмӕ йӕ куы ахастам мах фестивальтӕ ӕмӕ фестивальтӕ та зӕрдтой кады ныхӕстӕ мын кодтой, то мӕнӕ ма, мӕнӕ ма сфедтон, мӕнӕ ма Шекспир хуызӕн дипломтӕ дӕр хастам, дипломтӕ дӕр райстам. Шалдӕр горӕты мӕ Шалдӕр фестивалы уыдыстӕм Шекспиримӕ. Шекспиры пьесӕтӕ хъазгӕйӕ иуырдыгӕй нчон, иннӕрдыгӕй зынд. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕ ӕппарӕн нӕй гӕнӕн уыцы нчончинад, мӕ уыцы зынчинад, сӕ мӕ хъуыды. Ӕнӕбын фӕлгӕнджытӕ. Адӕймаги уд, йӕ уды сконд ӕнӕуи дӕр кӕронмӕ зын у бамбарын. Ӕмӕ Шекспирӕн сты ахӕмтӕ. Мӕ уый тыххӕй ӕнцон у, уымӕн ме гӕнӕн и дӕсаз хъазай Шекспиры спектаклы, Шекспиры пьесӕйы хъазай дӕсаз, мӕ уӕддӕр алыхатт дӕр агурджынӕн ногмӕ ног цыдӕртӕ. Ногмӕ ног цыдӕртӕ. Арфдзинӕдтӕ. Уымӕн мӕ дын ӕрмӕг амонӕг. Шекспиры фыст уацмыстӕ ирон сценӕйыл нахуыр фидыд скодтой. Раст цымӕ ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы цӕрӕг англисаг драматург лӕмбынӕг зонгӕ уыд ирон удварн ӕмӕ характеримӕ, уыйау ын бантыст ирон сценӕмӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын. Уильям Шекспир цыдӕр нахуыр ӕнӕуынгӕ тӕгтӕй баст у нӕ драмон театримӕ. Уымӕн ӕмӕ ирон классикты ӕмрӕнхъ дӕргъвӕтин азты йӕ ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ ӕвӕрд цӕуынц нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Шекспирмӕ рывнӕлдтон ӕз Цӕгат Ирыстоны театры фыццаг вӕрдмӕ ӕрцыди, фыццаг хатт куы сӕвӕрдтон, фыццаг вӕрд ӕрцыди Гамлет. Уым сӕвӕрдтон Шекспиры. Уым дӕр Гамлет хъазыдысты йӕ рӕстӕджы, хъазыд йӕ Диваев Толик ӕмӕ иу лӕг кастысты уымӕ куыд уыджени, куыд расӕвджени, уым вӕрд. Мӕ Гамлеты хъазыди Албега Валам. Уый фӕстӕ ӕхсӕз азы фӕстӕ уымӕй сӕвӕрдтон ӕз уым Ромео ӕмӕ Джульетта. Уым та Джульетта Ромео хъазыди Уалыты Гиви. Ирон актертӕн тынг ӕввахс у йӕ темпераментӕй, сӕ мидисӕй, сӕ дунемӕ ахастӕй нӕм тынг ӕввахс у махмӕ. Гӕрзтӕ мӕ куы ахуыр кодтам, уӕд-иу нын ахуыргӕнджытӕ дӕр зыдтой, уый домгӕ автор. Тӕлмацгонд уацмыстӕ кӕсын зындӕр вӕййы, фӕлӕ Шекспиры фыстытӕй уый зӕгъӕн нӕй. Шекспирӕн ис ӕнӕбын суадонау хъӕздыг ӕвзаг ӕмӕ йӕ уацмыстӕ ирон ӕвзагмӕ тынг аив, ӕнцон ӕмӕ рӕсугъдӕй ивд ӕрцыдысты. Йӕ хъайтартӕ сты ирон характерон миниуджытӕй хайджын. Абухгӕ донау Шекспиры фӕлгӕнцтӕ ӕрӕнцой нӕ зонынц, сты тӕвдтуг, ӕдзухон змӕлд ӕмӕ архайды. 400 азӕй фылдӕр рацыди. Мӕ сӕ ӕнӕхъӕн дуневӕрӕн сӕ пьесӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуыл нӕ алкӕцы пьесӕ нӕ, фӕлӕ йӕ хуыздӕртӕ. 400 азӕй фылдӕр сӕ ӕвӕрынц ӕмӕ сӕм адӕм цӕуынц ӕмӕ сыл адӕм ныронг дӕр дис кӕнынц. Ирон сценӕмӕ куы ӕрбахызти, Уӕд уый фӕстӕ бынтон ирон сси ӕрмӕстдӕр хӕуи тыххӕй ӕмӕ цыдӕр мохмӕ тынг ӕввахс у уыцы архайд дӕр. Шекспиры сӕ темпераментӕй хъӕуы хъазын ӕмӕ се энергетикӕ хъӕуы бавӕрын ӕрмӕстдӕр хӕумӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр гӕнӕн ис, Ирыстоны хабар не рцыди ӕмӕ ахӕм хабар нӕ уыди, гӕнӕн ма сӕм ӕрцыдаид. Фӕлӕ ирон артисты химӕ райста мӕ йӕ афтӕ ахъазыдис, ма мӕнӕ йӕхӕдӕг уыцы хабӕртты уыди, уыцы хабӕрттӕ айста, уый гӕнӕн ис зӕгъын афтӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр талантӕй нӕ, фӕлӕ ма мидхъуыдымӕ энергетикӕйы дӕр. Тӕбӕхсуаты Бало куы хъазыди Английы Шекспиры, ме хъазыди английский актрисӕимӕ, уӕд хъазыди иронау. Уыдон та хъазыдысты англисагау, фӕлӕ кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстой уыцы хабар. Уымӕн ӕмӕ кӕнӕ ӕвзаг иу дӕр нӕ зыдта, ӕмӕ иннӕ дӕр нӕ зыдта, уыдон ирон ӕвзаг нӕ зыдтой, фӕлӕ йӕ темперамент, йӕ энергетикӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ йӕ хъуыдымӕ, йӕ цӕстбакастмӕ гӕсгӕ уыцы историкон факт уыди мӕ актрисӕ фӕтарсти мӕ алыгъди сценӕмӕ. Афтӕ кастӕн бакодта, афтӕ йын бахызти, афтӕ къухтӕ систа, уым бӕрц афтӕ кӕсдӕрты бӕрц саджы, афтӕ ахъазыди. Уымӕн ӕмӕ Уыцы алкӕцы сахаты Шекспир фенын байдӕ уырыссаг театртӕм кӕсын байдӕ, афтӕ фӕлӕ нӕй, нӕ рӕсыди, сӕвӕн нӕ рӕсыди, уымӕн ма уый нӕ уыди Шекспир. Ӕрмӕстдӕр ӕй тыххӕй мӕ нӕ хаста уыцы хъуыды. Не хаста. Мӕ ирон театры та куыд фӕнды куы сӕвӕра Шекспиры, кӕсфӕнды пьесӕ дӕр куы райсай, уӕддӕр ӕй ирон артистмӕ гӕсгӕ афтӕ хуыздӕр ахъазынимӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ ӕй тыххӕй фӕзӕгъын бӕрӕн, что Шекспир фылдӕр у ирӕтты пьеса. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, что трагедия Шекспиру ирон, комедия та итальянский комедия та кӕдон сты, хӕдон сты ирон. Потому что сӕ темпераментмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ миддунемӕ гӕсгӕ хӕдон сты. Барабанты гыбар-гыбур, мӕ флейтӕйы хситт, мӕ хӕрзиуджытӕ, ме стыр цыт, мӕ кад ӕмӕ уӕлахизхӕссӕг паддзахады тырыса. Хӕрзбонмӕ рахӕссӕг хотыхтӕ, сӕ хъӕрӕй унӕрӕгау кӕмӕн фӕхъуысы. Хӕрзбон цӕут! Йӕ цард фӕцис отел! Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры хӕзнадоныл цӕст ахӕсгӕ уый зӕгъӕн ис, ӕмӕ дунейы ӕнтыстджындӕр драматург Шекспир кӕй фӕллой кодта ирон театрдзаутӕн дӕр. Абайты Васойӕн ахӕм хъуыды ис, ахӕм хъуыды ныффыста иу хатт. К общечеловеческому можно и нужно прийти через национальное. Зӕй куыд ӕмбарын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шекспир фыццаджыдӕр хъуыды кодта йӕхи театрыл, кӕм куыста, уыцы театрыл. Ууыл хъуыды кодта, мӕнӕн мӕн ахӕм пьесӕ ныффыссон, цӕмӕй нӕм адӕм фылдӕр баса ӕмӕ къӕбӕр, къӕбӕры фаг уа. Хуымӕтӕгӕй афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ фыста ӕрмӕст англисӕгтыл нӕ, фӕлӕ йын, зӕгъӕм, Ромео ӕмӕ Джульетта италиӕгтыл, Гамлет даниаг паддзахыл у. Фӕлӕ хъуыддаг дӕр уый мидӕг нӕй. Англисӕгтӕ нӕ фыста, англисӕгтыл, цӕмӕй йӕм англисӕгтӕ сӕ фӕлӕ йӕхи националон зинадӕй афтӕ схызт йӕхӕн бӕрзӕндтӕм, ӕмӕ ӕппӕт адӕмты хсӕн анхъӕвзти. Уыцы нымӕцы ирон адӕмы хсӕн дӕр. Чи зоны, ис ахӕм адӕмыхӕттытӕ, зӕгъӕм, французӕгтӕ кӕнӕ испайнӕгтӕ кӕнӕ италиӕгтӕ, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ дзурынц, Шекспир мах фыссӕг у, зӕгъгӕ. Гӕнӕн и сӕрибарӕй. Мӕ усы сӕстӕнгасӕй мах ирӕттӕ уыдонӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнӕм. Чи зоны, уыдон дӕр афтӕ нымайынц. Мӕ чи зоны, уыдон дӕр раст сты. Мах раст куыд стӕм, мах уымӕ нӕ фыссӕг у, Шекспир ирон фыссӕг у, ирон драматург афтӕ. Сӕрибарӕй. Уый гениалон дзинад у. Критиктӕ цасфӕнды ма ӕфхӕрой Шекспиры, цасфӕнды йын ма дзырддаг кӕной йӕ цардвӕндаг, уӕддӕр Шекспир ӕмӕ ирон театр ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн фӕхицӕнгӕнӕн нал ис. Уыдон фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕнынц ӕмдзу ӕмӕ сӕ зӕрдӕ кӕрӕдзиуыл нӕ ивынц. Нохмӕ дӕр ма фӕрдӕрсӕди ноджы иу хатт Шекспир, уый уыди Гамлет, йе ном хуынди махмӕ успесан кӕппӕг, хъазыдысты Бибылты Сосо хъазыди Гамлеты роль хӕу. Ӕмӕ Сӕй тыххӕй ӕз уый та рахаста режиссер Габиакеш, уый та рахаста бынтон ирон зинадмӕ разылдта, ома мӕнӕ Шекспир ирон хъӕуты, ирон хӕхты мидӕг куыд уыджени. Ӕви ӕй равзуринаг у, мӕ Шекспирӕн Шекспиры пьеса нӕ бон у ме рахӕссӕм, мӕ бынтон ӕндӕр бынаты афтӕ сӕвӕрӕм, шо мӕнӕ сӕхӕдӕг сортысты усы хайджы сӕхӕдӕг исты усы адӕм ахӕм хуызӕй кӕд ис нӕ равдисӕм. Хъуыды ма кӕнын мӕнӕ Щукинский курстӕ Корсто Ромео ӕмӕ Джульетта. Бынтон ӕндӕрхуызон уыди, мӕ ноджы аивдӕр уыди, молодежӕй куы хъазын байдайын мӕ тынг фӕрӕдыдыстӕм ӕмӕ махом ӕмӕ мӕ размӕ чи уыди, уыцы театры хицауад дӕр мӕ министерство дӕр кӕй не ссыдысты хордӕм мӕ кӕм нӕ равдыстой, уыцы спектакль хам. Абон дӕр зӕгъын, уый уыди тынг рӕдыд хъуыды, сӕмӕ марзмаргъуызтӕй хам. Уымӕн ма кӕцыд куыд ӕхсӕди, афтӕ что Шепкинский курсы хастой Ромео ӕмӕ Джульетта равдыстой. Уыдон дӕр куы хастой, куы равдыстой Ромео ӕмӕ Джульетта, уый сӕ хуызы уыдаид афтӕ. Шекспир ӕвӕстиатӕй лӕггад кодта театрӕн ӕмӕ йын театр дӕр бакодта цӕстуарзон лӕвар, ном, кад ӕмӕ цыт.